Kubleya phi balo, kerteng cuma kalam suci tapol, bana penyang sobaya phi, hakane ka hikai online class, jongka subjek Hindi. Hakane ka class, ngan hikaya phi, katuk anye hikerteng, jongki so, nakaktiyan khasi, syakaktiyan Hindi. Nyan sedang da'u so. Ya'u so, hakaktiyan English, kiong fruit. Bahakaktiyan Hindi, kiong fal. Fal. Usok balikong, uday usok piem. Ya usok piem, hakaktiyan English, kiong mango. Bahakaktiyan Hindi, kiong am. Am. Usok babur uday ukay. Ya ukay, hakaktiyan English, kiong banana. Bahakaktiyan Hindi, kiong kela. Kela. Usok babur uday usok apel. Ya usok apel, hakaktiyan English, kiong apple. Bahakaktiyan Hindi, kiong save. Save. Usok babur uday usok pan. Ya usok pan, hakaktiyan English, kiong jackfruit. Bahakaktiyan Hindi, kiong kathal. Kathal. Usok babur uday usok grape. Ya usok grape, hakaktiyan English, kiong grape. Bahakaktiyan Hindi, kiong anggur. Anggur. Usok babur uday usok po. Ya usok po, hakaktiyan English, kiong pear. Bahakaktiyan Hindi, kiong nashpati. Nashpati. Usok babur uday usok priam. Ya usok priam, hakaktiyan English, kiong guava. Bahakaktiyan Hindi, kiong amrud. Amrud. Usok babur uday usok nyatra. Ya usok nyatra, hakaktiyan English, kiong orange. Bahakaktiyan Hindi, kiong santara. Santara. Usok babur uday usok trun. Ya usok trun, hakaktiyan English, kiong pineapple. Bahakaktiyan Hindi, kiong ananas. Ananas. Usok babur uday usok kya. Ya usok kya, hakaktiyan English, kiong cucumber. Bahakaktiyan Hindi, kiong kira. Kira. Usok babur uday usok kenpor. Ya usok kenpor, hakaktiyan English, kiong papaya. Bahakaktiyan Hindi, kiong papita. Papita. Usok babur uday pataushini. Ya pataushini, hakaktiyan English, kiong watermelon. Bahakaktiyan Hindi, kiong tarbuz. Tarbuz. Usok babur uday usok manir. Ya usok manir, hakaktiyan English, kiong lychee. Bahakaktiyan Hindi ru, kiong lychee. Lychee. Usok babur uday pomegranate. Ya pomegranate, hakaktiyan English, kiong pomegranate. Bahakaktiyan Hindi pa, kiong anar. Anar. Tekunta milapor shabakut jonkane ka online class. Insay kendubiyang hakoy pat ka video. Kubeshu.